Rumah Panjai Kitai. Ya selamat kitai betemu baru bala menyadi bala kaban enggau semua kita ke bisi muka YouTube rumah panjai kitai ke sekali tu lalu ku arap ke kita nya jenuh ka diatu laban kitai tu ka ninga ka cherita tu ke ujung agi ba tusun ti ke 38. Nyadi ba ujung tusun 37 kitai nya tadi ninga Jawa tu tak nyerauh madah ke kaki iya asai ke tindik ke berapi ku iya. Nya alai ninga Jawa tu nyerauh dia orang pan lalu sama banyak mansang semak ngagai tisi sangkar nya tadi laban deka nemu nama utai ke ngasuh iya nya nyau nyerauh. Lansam seduai Julan ke bediri ari belakang iya lalu merening ngagai endur Jawa ke ngindik ke kaki iya nya tadi. Nama utai asuh deh nyerauh apai? Ku Julan nanya apai iya Jawa. Akai enda nemu ku anak pedis endar tu. Nyau tetengit nyau tetengut tu. Akai deh ku tudah Jawa weh majak engkakai ngenat ka pemedis kaki iya nya tadi. Meda baka nya lansam lalu meremi nyilak ke daun ke kena indik kaki jawa nya tadi. Silak silak ke iya daun dia tadi nyau ke pepuas dia iya tepeda ka siku nyelipan au nyemayar ko keda kitai nyebut da besai amat ne nyelikap ba daun kayu nya tadi. Nya utai ke nyengat kaki jawa nya tadi. Ku jerita da nyelipan nya engka bisi iya mesai tunjuk indu kaki kitai. Nyu biru menyeling. Iya lalu nangkap nyelipan nya. Peda kenu nyelipan nya tetenyum lipat ngerayap ba tapak jari lansam. Meda utai masa nya dia julan ngapai iya jawa nya. Geli nar sereta takut amat meda utai baka nya. Orang ke da luar bisi deka rari sekeda empa penakut sida ke meda nyelipan tauka nyemayar nya tadi. Sapa ne takut meda nyelipan bangat mesai mesai nya deh. Nyadi selama tu. Nyemayar tauka nyelipan abis iya besai meh mesai tunjuk indu jari kitai tauka mit agi ari nya. Nya alai taja pan ne nyelipan nya da pegai iya tang iya enda nyengat lansam. Lansam lalu narit tauka ngentun ne nyelipan nya ngena kedua dua jari iya. Sepiak iya nya megai mua kepala lalu sepiak nya tadi megai mua agi iko. Tentu iya kinyit tadi. Peda kenu nyelipan nya lalu putus dua. Udah nyelipan tauka nyemayar nya putus dua lansam lalu ngulih ka perut iya lalu ngiga empedu iya. Sereta empedu udah temu tadi dia lansam lalu malit ka empedu nya ba kaki jawa ke kena sengat nyelipan nya tadi ba abi ketup iya. Enda lama udah nya dia jawa tak ngasai ka abi ketup nya chelap nya nyau nadai tentu tetengut agi. Udah nya Jawa lalu mansut kediri ari sangkar nya tadi. Iya lalu nudok kediri baru sama bini iya ari luar sangkar nya. Sama berimbai enggau sida ensali kandau tingang enggau bala bukai meh iya ke agi sama bedau dia tadi. Nya alai sida lalu bepeda ka abi ketup nyelipan nyebak kaki jawa nya tadi. Peda sida iya abi ketup inya tadi betul betul nyelepak tunjuk indu kaki iya enggau tunjuk ka nangkan ke nya. Besai abi ketup nyelipan nya peda sida iya. Taja agi mirah abi ketup ne tadi lalu bisi kembai mimit tang jawa madah ka iya nya nadai ngentun agi nadai nengut agi enda baka lebuh iya ke terubah diketup nya tadi. Nyadi diatu kitai nya agi ngena lansam seruai julan ti agi dalam sangkar nya tadi. Au sereta Jawa udah mansut diri ari sangkar nya, Lansam seduai Julan lalu mansang ngagai darah ke dipeda seduai iya. Darah nya sigi lalu bedau dia tang mura bukai nya nadai meda iya. Nya alai seduai lalu sama-sama ngangkatka daun ke ninggang darah nya tadi. Peda kenu tak bisi tungkul ati kijang dia. Kena tinggang daun pasa nya tadi. Nyah, nuan ngambi ketua julan. Pelaba aku udah nuan nemu reti tungkul ati nya. Pia ku Lansam bejaku enggau Julan. Nya alai Julan lalu ngangut pala iya. Taja pia, iya baka ke deka kakang ngambi tungkul ati kijang nya tadi. Iya kayan dia gegaring dah. Nyangka meda nya tak Agi dibalut darah nya kini nya iya lembau. Anak takut maju orang ambi meh tunggu ati nya. Nadai tai deka ngi ke nuan nya. Ti nuan nya meruan ingat ke utai ke dipadah ka aki Laligong Lambung Bukit ngagai nuan. Pia ku Lansam nelai julan tu tadi. Nyadi lansam ke bejaku nya enda nedinga orang da luar din sigi sengaja ditelai iya ngagai uhh julan laban ngai ke orang bukai nyau nemu pasal seduai iya julan ke jadi da sabung antu. Bendar meh sida da luar tadi deka nemu utai ke disebut uhh lansam nya tadi. Tang enda ulih dinga sida iya. Udah ninga jaku lansam nya tadi, nya baru Julan lalu meremi sereta lalu nyingkau tungkul ati kijang nya iya kayan nya tadi. Sereta jari Julan terengkah ba tungkul ati nya tadi, iya lalu nanggung nya. Udah nya, nya baru orang ke di luar lalu meda utai nya tak tungkul ati kijang. Nya meh sida iya balat bendar irau ati meda utai nya nyelai endar bansa nya. Aaa julan lalu mungkus tungkul ati kijang nya tadi eh agi bedarah nya enggau daun. Empa pemaru iya deh tak agi beteritik darah ati kijang nya tadi labuh ari tungkul iya ke baruh ti. Udah nya seduai perlu mansut diri ari dalam sangkar nya tadi. Ari maya nya sigi nyau deka silau. Orang perlu begau deka bepeda ke tungkul ati kijang nya tadi iya ke deh pegai julan. Meda baka nya dia indai julan lalu belanda pulai ke dalam rumah. Enda lama da nya peda ke pansut baru iya megai sesingkap pinggai lelayang pinggai lama. Enu enu tu enu Ka ba pingai tu tungkul ati kereja nya. Ngan nyadi nya da pegai ti baka nya lagi labuh iya. Ku indai iya madah ke Julan. Nya alai Julan pun lalu nepu tungkul ati nya tadi ke dalam pingai ke dibai indai iya nya. Udah nya lalu ditanggung iya pulai ke dalam rumah gin. Aaa orang empai nya beterudus sama mulai kediri ke dalam rumah. Eh, ni kita. Ke ngitu babi tadi. Tembu ke meh pengawa kitai nya dulu. Pia ko Tingang weh madah ke sida iya. Bala sida ti mela babi tetak ke babi semua tadi ba tanju Jawa dia. Amat ga laban ke nyau limpang ke bukai bepeda ke utai ke nyelai nyadi dalam sangkar kijang nya tadi. Dia deh babi enggau uhh rusa nya tadi nyau baka kena dikibuh ke sida iya agi nya. Nya betegaring lempang babi enggau rusa udah dibidang sida iya. Bisi udah ditetak ga kedua nya tadi. Sekeda lempang babi nya nadai temu agi laban mayuh udah dipanggum udok tanah kiyen ke. Nama deh kenyang meh bala udok da tanah wai din laban ka lampang babi nya ka empa sida iya. Tang laban babi ka amat mayuh ga sereta gemu amat dia te enda berupai kurang ga babi nya tadi. Aaa nama deh sida iya pa lalu berengkah tetak ka babi enggau rusa nya baru. Ngerumban hari enggai ka utai tu enda dipeda laban hari nya nyau majak petang sepetang. Keba pama jamah iban enggau ketan weh. Nyin nadai tentu bekerat agi babi tetak sida iya. Nyin mayuh kerat iya tadi nyau mesai lengan keda udah nya deh. Nya alai sida iya empu tadi Nya betul ke kedua laban nya gelai ati meda utai ke dikereja sida iya dah. Ya. Nya melemai nya babi nya tadi ni ke direbus, dipansuh, ditunu menya dia weh. Tani ku ati sida iya ngereja babi nya. Nya alai tak belabuh hari nya tadi selemai lemai nya enggau semalam malam nya tadi iban enggau beketan bejamah babi enggau rusa. Nyau baka ke begawai besai sida ba rumah Jawa dia tadi neh. Nya nyau ketiga malam sida udah datai dia ari menua sida Entair. Benar benar sida iya pakai ke babi enggau rusa nya. Keba bala ke jegak agi deh laban meda utai bangat kelalu mayuh weh. Tempa penapa inan nya datai ke nyu nemu kita nyu bepurus perut empa pengenyang. Iya mudah nya tadi belanda tanju baru dinga kekuak ga mutah muai babi ke udah dempa nya tadi dah ulah iban enggau peketan nya. Udah nya mansang baru ga dalam rumah jamah baru ga abu utai nya sigi mayuh ayan deruai dia. Nyukai mabuk laban tuak diban enggau peketan ko jerita. Tau disebut nya mabuk laban kalu mayuh makai babi enggau rusa. Nyadi tungkul ati kijang iya ke temu lensam seduai julan nya tadi dalam sangkar da sanju din lalu da bai pulai ke bilik tadi. Datai di bilik lalu disimpan julan dalam periuk ngagai ke dempa mayau. Kati lingau nya endo? Ku indai iya nanya julan. Tah enda ku nemu indai, ku saut julan. Uji apai tanya, ku iya madah ke indai iya. Ninga jaku julan nya tadi dia bini Jawa lalu ngangau ke Jawa ke bilik laban ka nemu bekeni enggau ati kijang nya tadi. Datai Jawa ba bilik dia, dia bini lalu nanya apai endo nya tungkul ati kijang lalu bedau dalam periuk nya disimpan endo dia. Kati enggau nya deh ti tak ditunu nyamai endar ga nya. Ko bini Jawa tu tadi madah ke laki iya. Wang ninga bini iya ngasuh nunu iya dia Jawa lalu maut bini iya ke tisi. Iya lalu betelai bejaku enggau bini iya. Indai endo tungkul ati keja nya enda tau nempa orang bukai nya. Iya enda tau enda nempa endo julan seruai ga lansam. Orang bukai sigi enda tau makai tungkul ati nya. Laban sigi udah dipantahka antu munyi nya ngagai aku. Pasal jalai ngintu nya nya ni ku seduai iya. Ku Jawa madah ke bini iya. Oh ninga jaku laki nya tadi bini Jawa lalu enda munyi agi. Nya baru iya nya tadi nyau tingat kediri ke bisi mimpi betemu enggau siku apai tuai orang ke ngasuh anak iya julan nya tadi enda tau enda jadi enggau bansa bukai. Sapa tu ka madah ka nuan jaku nya apai endo? Ku bini iya nanya jawa tadi. Aku enda tingat ke nama iya indai endo. Tang pendiau iya tinggi, kaki iya panjai, buk iya burak sereta bekilat lalu panjai ga. Gaya mua iya Ka baka lunchung-lunchung peda aku dalam mimpi. Ku Jawa nyerita ngagai bini iya. Kada enda apai tuai orang ke peda aku dalam mimpi aku nya apai endo. Ti apai tuai ke peda aku dalam mimpi nya iya madah kediri nama Leligong uhh enda ku tingat ke nama iya pos. Semina Leligong nya aja. Iya ke agi ulih ke ingat ke aku. Pia ku bini Jawa. Iya meh nya indai endo. Leligong amat nya. Ku Jawa madah ke bini iya. Udah nya baru indai Jura nyu ngasai ke mimpi iya nya amat magang. Utai ti dipadah ke apai tuai nya ke benama Leligong Lambung Bukit. Aya rengaung tu uhh rengayung tuai apai Kijang Langit. Utai nya amat memagang. Nya kingat ke nama tu manah nama tu deh. Au Leligong Lambung Bukit aya rengayung tuai apai Kijang Langit. Udah nya tadi dia jawa lalu bejaku baru ngan bini iya. Serah ngagai endu aja meh tungkul ati nya. Ni ku iya mengadu ke nya. Ku Jawa. Kati ga lansam udah nemu iya pasal nya kini apai endo. Ku bini iya nanya Jawa. Tah enda ku nemu. Lagi aku nanya iya empu. Ku Jawa nyaut bini iya. Udah nya tadi dia bini Jawa lalu madah ke anak iya Julan mela tungkul ati kijang nya tadi. Adi meh mela nya anak ni ku nuan empu ngadu ke nya. Tang apai nuan nya madah madah ka aku tadi tungkul ati nya enda tau enda dempa seduai igat lansam. Pia ku indai iya madah ke Julan weh. Kami bukai nya enda tau makai tungkul ati nya endo. Semina seduai aja dasuh atu makai nya. Ku indai iya madah ke Julan. Ninga nya dia Julan lalu ngaga diri enda nemu pasal utai nya tadi. Iya ke bendar iya tu endang udah lama nemu nya tang iya nya tadi deka nguji indai iya. Nya alai Julan udah nemu apai iya nya tadi sigi udah dipadah ka apai tuai nya dalam mimpi iya. Nya alai lebuh iya ninga indai iya madah ke tungkul ati nya enda tau dempa orang bukai kelimpah ari seduai lansam dia iya lalu ngaga diri baka ke tekenyit iya. Huh empa ke endoi lansam aja. Ku iya nyaut. Au seduai aja menu iya pia ku antu madah. Kami enda berani ngelaban jaku antu, ku indai iya madah ke Julan weh. Nya alai Julan lalu enda munyi agi. Adu ku nuan dia menu enggai ke iya nyebut agi ti lama enda dibela nuan. Ku indai iya bejaku. Madah ke iya. Enti taya siku aja nyamai mih mela nya. Lagi enti dep pansuh iya pia aja kada lansam ka makai nya deh. Enti tunu iya pia ga kada lansam ka ga. Lama tudah julan berunding kati iya ngintu tungkul ati kijang nya tadi. Aa kepuas iya ke berunding ama bediri ama duduk mih tadi dia julan lalu pansut ngagai tanju bilik sida iya. Sereta iya muka pintu tanju dia iya lalu merening ngagai terutuk atap. Peda te bisi ruas siti ayan dia nih baka keranjung rekia udah diteba udah semua udah disimbang orang ujung iya. Kati enti aku tak masuh tukuh ati keja nya ngena ruas nya. Ku ati turah julan weh. Iya lalu ngambi ruas tadi lalu debai iya ke dalam bilik. Maya nya indai iya nadai ayan dia. Ka udah pansut keruai kini. Jalai julan lalu ngambi tungkul ati kijang ari dalam periuk. Iya lalu masu nya sereta lalu tetak iya udah nya nih. Udah nya lalu ditepu iya ke dalam ruas gulai iya ngena daun bungkang. Iya. Nyadi diatu kitai ngena jawa. Sereta iya pansut ari bilik tadi dia iya lalu mansang keruai ngagai ensali. Datai ba ensali iya lalu nelai ensali udah nya. Unggal, aku deka mai seduai igat lansam. Tama ke bilik enda lama dulu laban bisi utai ka ku padah ke seduai. Pia ku Jawa nelai ensali weh. Ninga nya dia ensali lalu nawih anak iya lansam mai siku nya ke bilik ke nitih ka aya iya Jawa. Nya alai sida tiga perlu angkat mansang ke bilik. Datai di bilik dia Jawa lalu ngangau ke bini iya mega. Nya alai sida empat lalu duduk ba bilik besai ke alai sida iya selalu berandau kediri. Nyadi juran maya nya ba bilik dapur din begulai ngan bala bakih iya bukai ngintu utai da dapur bepanduk ka babi enggau rusa utai nyedia ka dibela sida iya ngambi bisi dempa lemai enggau malam nya. Udah sida iya terenah duduk dia Jawa tolu bejaku aku enggau Ngangau ka seduai gat lansam ke bilik laban aku nya bisi utai deka dikenang enggau seduai lalu pia mega enggau indai endo. Pelaba aku tu nya entara kitai aja tu kira kena ibuh dulu meh kitai mai orang bukai laban utai tu nya bangat nyelai asai sepi aku. Tu penuai umur aku udah. Nadai kala aku nya bangat ngasai ke utai asai tu. Aku enda nemu kita. Pia meh ku Jawa ngepun ke jaku iya nya tadi. Zali enda memunyi lalu pia mega lansam. Udah ngetu enda lama dia Jawa bejaku baru nampung jaku nya tadi. Sekumbang kitai ke udah begulai kenyau ari menua kita di Lubok Numpu din lalu nyentuk ka datai di menua kami ditu dia mayuh enda utai ke nyelai nyadi diasai ka kitai. Diperatika kitai kedua tiga hari tu ke udah entu kitai nya sama bela bisi ngasai ke utai nya. Enda pia enggau. Enda bisi nuan ngasai ke utai tak nyelai. Asai sepi nuan. Ku Jawa nanya Ensali. Ensali ninga jaku Jawa nya tadi baka ke tekenyit baka ke enda ke. Nya alai saut iya enda tentu tak nyemetak iga. uhh bisi ku Ensali nyaut Jawa. Nya munggal pelaba aku. Nemu nuan utai ti nyelai-nyelai kenyau ari penatai kitai ari menua kita nyin suba lalu nyetuk ngagai kemari. Ku Jawa tu ga nanya Ensali. Nya munggal ku Ensali ga nyaut. Nyaut Jawa tadi endang tu nyemetak ja utai saut iya tak nunggal-nunggal deh. Kilah sanak lebuh ke ratai ditu. Kita betemu enggau Kijang lalu ulih tangkap sereta dipasung Igat Lansam. Kijang nya ukai kijang sengapa ga. Aku empu nya bisi kenyap, bisi mimpi. Udah kitai ke bulih kijang nya. Indai endo pan madah kediri bisi mimpi ka. Mimpi ke nuai kurang lebih enggau ngi pangan diri. Laban kenuai iya sama bemimpi betemu enggau siku apai tuai orang iya ke madah ke nama diri nya Leligong. Utai dipadah ke iya nya sama mega. Pia ku Jawa bejaku. Kujung ke agi madah ke mimpi iya ke udah betemu enggau Leligong ngelambung bukit nya neh aya Rengayong Tuai apai Kijang Langit. Ensali seduai anak iya sama enda engkerti ninga ke cherita nya. Nya alai ninga utai ke disebut Jawa nya tadi ensali tu endang nadai nemu utai ulu ili laban iya enda kala bemimpi. Tang anak iya lansam endang udah nemu. Nyadi taja pia udah nemu iya enda kala madah ke apai iya. Aaa nyu nyu panjai seput aku nemu ka tusun 38 tu aaa. Alai kitai ngetu ditu dulu aaa nyadi udah tu nya nadai lama pelaba aku endur kita ninga ka ba tusun ke 39. Au ka penda ngetu ditu aku neh au. Bye bye. Laban suba patai janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelah sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungai tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke kereta dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cerita tuai sida ke lama udah nadai. Cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai. Ho Ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai.